Nyob no txhob nram lawv tsam lawv tsis pom. Tso lees tes na. Pliag yog. Ho muaj daim, muaj daim nkas tais, daim nyob hauv. Tso no mas. Mas nrog nej lwm, nrog nej nyob pem no xwb. Twb ncaim, tsis ncaim thiab lauj. Hmoob Yaj kiag xwb na cov no. Tuav, yuav tuav ob lub mas tsawg tsawg lees tes. Ib lub. Lawv muab ib peb lawv qab. Lom zem tshaj. Cov no peb cov Hmoob Yaj kiag xwb tsis muaj ib tug txuam li. Hmoob Yaj kiag tsis muaj ib tug txuam kiag. No dhia qaib ntag. Nyuam qhuav mus mas cuaj lwm los mas xya lwm. Cov hov hnab es hov mas yog tib neeg kiag xwb, twb tuaj tsis tau tag neeg. Yog tuaj tag neeg thiab mas tseem coob tshaj qhov no thiab na. Cov lawv qab mas rov qab mus dua. Cov nyob nrad mas nkig them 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 them, tus tshaj tus tshaj, tus tsis tau txais tsis tau txais. Yog. Yog wb los txog tiam no nyab xav ntxawg tog tsev tom es lawv rau rau vag yuav mus txoj kev saum toj yam. Nej hnov nkag tshuam los qhov teb, ib tug poj niam ua ntej, ib tug hluas qab mus sab pem, wb dhau plaws tus lawv qab muab tus ua ntej tib pug nrov nthooj rau, ob niag ces vau tag li pos raug li os. Hais los nkag ko. Hmoob na, poj niam. Tom tiaj tod na. Tiam kiag nkawd qhov teb, txoj kev nce saud mas. Rov qab mus nkag cua tsis cua ntsaum thiab. Saib peb cov Hmoob Yaj noj tshis puas lom zem. Cov no peb cov Hmoob Yaj kiag xwb tsis muaj ib tug kiag. Nyem rau qhov no tuag tag. Mas cas muab voj tag. Mus cog paj lug ces nej qhov niag nrad nyob yav du lug, nroj tuag tag. Tso koj cas poob. Ab npus tuav rau ab npus. Tuav rau. Tuav ua cas? Muab tso. Twb tso qhov pem ne. Qhov pem yog pem faj. Qhov pem no faj tsis tiaj yom. Muaj peb txhua txhua nyob tom no. Nyob no. Tom no twb pom tshiab, tom koj tshiab tshiab. Tom no. Peb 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 puas tom ntub tshiab. Nej tuaj nrog peb tsham no thiab. Cai teb teb. Muab kuv muab mas. Ntxim thaum neeg tsawg no xwb sai na. Neeg coob tiag mas yawg sib dawm taw no ntws xwb. Khi rau, khi rau. Tus xwm wb mus no a.